Iga kera ase, ng'a bono iga gwakirwe marufuku y'ogoperform ase chi-event chi'eserekari. Egento inche ekero naboka mambia, Yes. nakerora motandao nyuma ntaratomerwa. Ehe. Na natomerwa mbegete esuti iga, Yes. ntebiwe mbarambamba amepigwa marufuku ma- maru Maru- maburusu marufuku. masuruku Marufuku. maru maburuku Ehe. maburuku kwa government Ehe. entertainment ya government. Yes. Inche egento eki bono ngianstoa kiagera Ehe. Tindi tindamanya aro gose natenenigwe, Ehe. lakini igo nganyete. Omanyete ekero okoganya, ngotebiwa ore ng'a gwansera bono iga tobasa gokora gento gete. Yes. Gwakerwa ore korwa ase eserekari. Okay. Because nkwaroche buna Elia Alfred Mutua. Ehe. Alfred Mutua agoteba ng'a embarambamba meruka mipaka. Ye- Tebia Alfred Mutua omonyene egavana. Ee, oria otenenerete mi- filio, eh, fidio, ng'aki? Eh, Ezekiel Mutua. Filimio, Oria ne films. Ezekiel Mutua. Ezekiel Mutua, eh, Eh. Ezekiel Mutua oria Yeah. otenenerete films. Eh. Ang'akerete agantebi ng'a Yes. watu wengi wanalalamika wanasema we sio kichi mzuri unatakiwa Eh. matare. Ehe. Sasa waka, eh, vile nimekuangalia kwa video zako Yes. we sio wazimu Ehe. kwa sababu unajua kitu unafanya. Yes. Watu wamesema nikufunge, nifunga hata akaunti yako Ehe. usionekane ukiimba tena. Yes. Lakini roho vile na inani inanio- ina- inaniongeleza Ehe. em, yaani eh, sijui ni roho ama kichwa eh, roho Eh. roho vile inamwelekeza Nabo agoteba boigo igo. Eh, Ehe. eh, egeswahili ke- eh, ase enche ekere gekong'u ase ere kere rahisi Oh. torochi form 4 na standard 8 etabauti nero Agantebia, Ehe. "Oh, enkoro buna ekomotebia Yes. ekomotebia Ehe. etalent yao mbuya ere Ehe. tiga oenderere Yes. lakini tingobwati ba- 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 mwanyabanto buna bagoteba ngofu.